Kwaya aji wɔnu, yɛfrɛ no kwaya wa. Yoo, Ga-Dangme maŋbii, Urban Ga TV lɛ nɔ ji he ni onaa mi yɛ nɛɛ. Ni mi, Nii Kpakpo Zoomstar, AKA Zoomstar. Ŋmɛnɛ mikɛ Urban Ga TV wɔbajwa yɛ La maŋ nɛɛ mli. Ni La maŋ nɛɛ mli ni wɔyɔɔ, Adote Tɛtɔ, the musical legend of Ga-Dangme lɛ, ŋmɛnɛ efee virtual concert. Hewɔ wɔba studio lɛ ni wɔba play, before baakɛɛ we are here to pay. Wɔbaakwɛ nibii ni baaya nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni Urban Ga TV wɔbaana yɛ studio lɛ mli lɛ, wɔbaafee sure akɛ shi nyɛnine baashɛ eko. Agbɛnɛ kaimɔ akɛ Urban Ga TV lɛ, wɔkɛ wɔ ba ni wɔkɛ oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Ga-Dangme maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔgbala amɛjwɛŋmɔ kɛ amɛnilee kɛ amɛsuɔmɔ fɛɛ kɛ amɛtsui kɛba Ga-Dangme nifeemɔ lɛ anɔ. We are here to bring the youth towards the morals and statutes of the Ga-Dangme heritage through entertainment. Ejaakɛ maŋ fɛɛ maŋ, ewɔsɛɛ ji oblantai ni yɔɔ nakai maŋ mli. Hewɔ nyiɛmɔ misɛɛ, wɔya studio lɛ mli ni wɔyakwɛ nibii ni baaya nɔ. Miyɛ billion dollar mansion, miyɛ estate, miyɛ enɛ, daabi. Ekɛɛ etaoɔ ni bɔ ni enyɛ, enyɛ mɛi komɛi ni kɛji ekwɛ amɛshihilɛ, efeɔ lɛ akɛ, efeɔ bei komɛi, efeɔ wa mɛi nɛɛ. Nibii ni kɛmɔ ehiɛ fa wa mɛi nɛɛ. Nibii ni kɛmɔ ehiɛ fa waa. Shi dani ebaanyɛ eba mli lɛ, ebaajɛ mli kɛ bo. Nii, King of the Coast, kɛ wa nyiɛ. Yɛ, miida bo shi, Imado, Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Yeah! Bɛ ona. Mani wɔ Nuŋtsɔ Yesu kɛɛ, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Nɔ ni Maŋtsɛ Rabi kɛɛ wɔ ee, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Nɔ ni Kpɔlɔ Rabi kɛɛ wɔ ee, oh, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Oh. Ka ete shi yɛ maŋ diɛŋtsɛ, maŋkɛ maŋ mli uta dagbi. Wɔbɛ shidaa mɔmɔ ee. Wɔbɛ shidaa mɔ ee. Wesɔ wɔjwa kɛya. Eye fue kɛya daa. Wɔbɛ toiŋjɔlɛ kwraa oo. Ejaakɛ je lɛ eba naagbee. Wɔbɛ toiŋjɔlɛ oo. Ejaakɛ je lɛ eba naagbee. Beni Yesu baaya oo, Simon Petro kɛɛ lɛ akɛ, Nuŋtsɔ, tsɔɔmɔ wɔ bɔ ni obaaba. Kɛɛ wɔ fɔɔ ni wɔmɛ bo. Nɔ ni Yesu kɛɛ lɛ ji, mile be ni maba kwraa. Kɛbashɛ je lɛ naagbee, obaanu maŋkɛ maŋ ta ee. Kɛbashɛ je lɛ naagbee, obaanu tsɛmɛi kɛ bii ee. Kɛ je lɛ naagbee baaba oo, weku kɛ weku bɛ shihilɛ dɔŋŋ. Nɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu kɛɛ, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Nɔ ni Maŋtsɛ Rabi kɛɛ ee, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Nɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu kɛɛ, kwɛ, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Nɔ ni Maŋtsɛ Rabi kɛɛ ee, no ji nɔ ni wɔna nɛɛ. No ji nɔ ni wɔna nɛɛ. No ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Ao, ao, ma oo, ee. No ji nɔ ni wɔna nɛɛ. Ao, Adote oo. No ji nɔ ni wɔna nɛɛ. No ji nɔ ni wɔna nɛɛ. No ji nɔ ni wɔna. Ayawele Grammys, wɔle akɛ wɔyɛ nɔ ni sa kɛ nɔ ni fe Grammys po, Ga-Dangme yɛ wɔteŋ. Mikɛ nuumo diɛŋtsɛ ekpe yɛ biɛ nɛɛ, ni mikɛ lɛ baamɔ tu. Nii, ayekoo. Yaa he, yaa he. Yaa he, nuumo. Sɛɛkpɛnɔ owo ŋaa, owo ŋaa hu. Shi Urban Ga TV hu, wɔbaaha bo different platform. No esa owo ŋaa ekoŋŋ yɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, ejaakɛ ehe ekɛ mligbalamɔ, ni esa ekɛ teŋtsilɛmɔ kɛ fufui kpɔjiemɔ aba. Hewɔ nɛkɛ wɔ Ga Dangme heritage ni ji wɔkusumii kɛ wɔ Ga nifeemɔ ni laajeɔ wɔ. Oblahii, miikwɛ bo, ejaakɛ Urban Ga TV lɛ, wɔfeɔ youth, youth nibii babaoo. Nɔ ni pɛ ni makɛɛ minyɛmimɛi, maŋtsɛmɛi, lumɛi, gbekɛbii kɛ onukpai kɛ mitoibolɔi fɛɛ ji, ekomefeemɔ, no ji nɔ ni mli hewalɛ yɔɔ. Ni mligbalamɔ lɛ anyɛɛɛ akɛfee nɔ ko, ejaakɛ blɔyɔɔ nɛɛ, kɛ ohiɛ ekome ni oku eku. Shi kɛ otsa fɛɛ onyɛŋ mli oku. No hewɔ amɛkaiɔ akɛ shi Israelbii ji wɔ. Wɔhiɛ ekome, wɔfee ekome, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi afee ekome dani abashɛ. Ni eshɛ wɔnɔ. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ ni eshɛ wɔnɔ, ni wɔkɛ mligbalamɔ miiba wɔteŋ lɛ, belɛ wɔbaata shi ni faa baanyɔ wɔ. Hewɔ amɛbɔ mɔdɛŋ ni ekomefeemɔ ahi wɔteŋ. Ejaakɛ he ni ekomefeemɔ yɔɔ, jɛi ninamɔ yɔɔ. Shi he ni mligbalamɔ yɔɔ, nɔ ko nɔ ko bɛ jɛi. Anyɛmimɛi, shi kome hu lɛ, kɛji onu wɔhe lɛ, belɛ Urban Ga TV lɛ channel lɛ nɔ ji he ni oyɔɔ. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Ni o click on notification bell lɛ, bɔ ni afee ni videos fɛɛ ni wɔbaa post lɛ, onine anyɛ ni ashɛ nɔ. Hey! Ash. Sane ni kɛ bo wie, ni otswa otsɔ fɔŋ, no hewɔ ni edɔ mi waa oo. Miŋmɛɛ, sane ni kɛ bo wie, ni otswa otsɔ fɔŋ, no hewɔ ni edɔ mi waa oo. Miŋmɛɛ, no hewɔ mikɛɛ akɛ shi bani wɔshwɛ. Minyɛmi oo, bani wɔshwɛ. Bani wɔshwɛ. Anyɛmi ee, bani wɔshwɛ. Ash. Yeah, Michael. Michael, kɔ ya wo mi. Michael, wo lɛ gbɔŋkɔ. Wo lɛ gbɔŋkɔ. Okaiɔ be nɛɛ mli, mɔ lɔ kpakpa ko ni wɔŋmɔ. Okaiɔ be nɛɛ mli, daa kpakpa ko ni wɔnuɔ. Okaiɔ be nɛɛ mli, onukpa kpakpa ko ni wɔtuɔ. Kɛ yɛ ŋshɔ lɛ naa, no hewɔ mikɛɛ akɛ shi bani wɔshwɛ. Okaiɔ be nɛɛ mli, mɔ lɔ kpakpa ko ni wɔŋmɔ. Okaiɔ be nɛɛ mli, daa kpakpa ko ni wɔnuɔ. Okaiɔ be nɛɛ mli, onukpa kpakpa ko ni wɔtuɔ. Kɛ yɛ ŋshɔ lɛ naa, no hewɔ mikɛɛ akɛ shi bani wɔshwɛ. Bani wɔshwɛ. Mi Minyɛmi oo, ba ni wɔshɛ. Ba ni wɔshɛ oo. Amaŋnyo ee, ba ni wɔshɛ. Ash, ole gonton. Ash, ash. Fɔmɔ mi nɛkɛ nɔ, kɛ miaya lɛ blɛoo. Feemɔ mi blɛoo. No hewɔ mikɛɛ akɛ shi ba ni wɔshwɛ. Fɔmɔ mi nɛkɛ nɔ, kɛ miaya lɛ blɛoo. Feemɔ mi blɛoo. No hewɔ mikɛɛ akɛ shi ba ni wɔshwɛ. Okaiɔ be lɛ mli. Ŋmɔ kpakpa ko ni wɔŋmɔ. Okaiɔ be lɛ mli. Be kpakpa ko ni wɔnuɔ. Okaiɔ be lɛ mli. Onukpa kpakpa ko ni wɔnuɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔ. It's all about Adote Teto, Sara, the premiering of that particular video and soundtrack. Wɔkɛ MC aloo moderator ni ye nitsumɔ mli otsiami baagba sane. DJ Imado, wɔ fɛɛ wɔle lɛ. Nii Maŋtsɛ, ayekoo kɛha bo. Nuumo, yaa ee, yaa ee, wɔmiida nyɛ shi akɛ nyɛbakwɛ nifeemɔ hu yi sɛɛ jogbaŋŋ, wɔmiida nyɛ shi. Where do you see the brand Adote Teto in the next 5 to 10 years? Nɔ ni mina ji, shishijee lɛ makɛɛ akɛ nɔ fɛɛ nɔ Nyɔŋmɔ dɛŋ yɔɔ, lɛ ji, lɛ hiɛ wɔ wala. Wɔbaakpa lɛ fai ni ekɛ wɔ wala ake wɔ. Shi nɔ ni mina ji mamia hiɛ matsu nɔ ni mitsuɔ. Ni be ni otsɔ, be ni baashɛ nakai be lɛ, mishɛ hiɛ, mi hu lɛ, miwa mɛi. Ejaakɛ jeee nɛkɛ, esa ni mi hu matsɔɔ mɛi, mawa mɛi, mawa nyɛmimɛi, mawa naanyomɛi. Kɛ ofee lala ni ekolɛ onaaa bɔ ni eshikamɔ yɔɔ ni okɛba, manyɛ majaje lɛ maha bo, makɛɛ bo akɛ yaa lɛ nɛkɛ, yaa lɛ nɛkɛ. Ejaakɛ jeee ŋkome too mala. Nɔ ni wɔtsuɔ akɛ bɔte gbonyo bu mli, shi ashiɔ sɛɛ. No hewɔ mi makpa gbɛ akɛ be ni baashɛ nakai time lɛ, mi hu miwa mɛi saŋŋ ni mi hu Nyɔŋmɔ kɛ mi eshɛ he ko. Akɛ obaanyɛ otsɔ wɔ kpaa nɛɛ nɔ ni okɛ invite Ga artist nakai. Mitsɔ nyɛ kpaa nɔ ni mikɛɛ Ga, jeee Ga artist pɛ, mɛi ni feɔ tsui kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ ofee ni onako naa ni oba, mi hu mijwɛŋmɔ fioo kɛ miwamɔ fioo lɛ mikɛbaawa bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo waa akɛ artist ni Nyɔŋmɔ kɛ bo yaa lolo. Shi onyɛ ojwɛŋ mɛi ni baa hu he. Ɛhɛɛ, eji jwɛŋmɔ kpakpa. Ji nɔ ni ohiɛ waa ni wɔbaabi akɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Envision Africa, wɔbaanu amɛgbɛi biɛ nɛɛ, wɔbaasumɔ ni owiemɔ kuli kome kɛ enyɔ komɛi ni oyɔɔ, ni okpa mli oha amɛ. Ɛhɛɛ. Nɔ ni pɛ ni makɛɛ amɛ ji, miida amɛ shi waa, miida amɛ shi, ejaakɛ shi amɛta shi ni amɛjwɛŋ, amɛbo milala toi aahu ni amɛjwɛŋ akɛ shi esa ni amɛtsɛ mi ni amɛwa mi. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji kɛ okane Proverbs chapter 21, verse 1. Ekɛɛ maŋtsɛmɛi atsui lɛ tamɔ faa yɛ Naa Nyɔŋmɔ dɛŋ, ni enɛ esumɔɔ jɛmɛ etsɔɔ tsui lɛ kɛyaa. No hewɔ ni miyɔɔ miyaa akɛ Nyɔŋmɔ ni ta amɛtsui lɛ ni amɛtsɛ mi. No hewɔ mi hu lɛ madamɔ shi yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi amli ni matsu nɔ ni sa ni matsu, shi miida amɛ shi jogbaŋŋ. Masumɔ ni wɔtu kɛya Sara mli, ejaakɛ mina akɛ that is the main purpose of ŋmɛnɛ wɔshi. Ni wɔdamɔ kɛ wɔshi ni wɔtara biɛ nɛɛ. Nuumo, mɛni ji nɔ ni oyɔɔ ni obaawie kɛtsɔ Sara, lala ni ji Sara diɛŋtsɛ he? Yɛ nɔ ni pɛ ni yɔɔ ni mawie kɛtsɔ nɔ nɔ ji, kɛ okɛ mɔ ko yɛ, nuu jio, yoo jio, ni okɛ mɔ hi shi lɛ, jeee henyɛlɔ ji mɔ. No hewɔ kɛ nyɛya yɛ gbɛ nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni baaba kɛ lɛ ahi shi ekome. Ejaakɛ gbɔmɔ lɛ, tɔtɔmɔ yɛ gbɔmɔ he, ni tɔtɔmɔ nyɛŋ eba gbɔmɔ he. Shi esa ni okɔ lɛ akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ebaaba lɛ, bɔ ni osumɔɔ lɛ, obaasumɔ lɛ nakai. No hewɔ ni mitswa nakai lala. Okay. Tɔtɔmɔ yɛ gbɔmɔ he, ni bɔ fɛɛ bɔ ni ebaaba lɛ, esa ni onyɛ ni okɔ lɛ nakai, esa ni onu shishi dani oya, nakai akɔ lɛ. Shi kɛ be kɛ mi koni oba, ni obakɛ minine tsɔ nɔ gbɛ. Be ko nɔ ni mikɛɛ bo lɛ, mina akɛ efee kunimyeli. Awo ŋkome nyanyo ee, ikɛ ŋmɛnɛ bo nɔ ee, bo nɔ ee. mɔ ko toi, odwe mi dɔ wo sara. Kakwɛ mɔ ko kwraa, sweetie mi pɛ wo sara. Midɔ bo sara, mipɛ bo sara. Amara kama hogela sinye wo, midɔ bo sara, yeah, yeah. Enu si kɛ nɛ ji, agbɛnɛ mo, nɛ ma wɛ na wo bɔdɔ. Enu si kɛ nɛ ji, gbɛnɛ ma wɛ na wo. Amara kama hogela sinye wo. Midɔ bo sɛnea wote biara, mipɛ bo sara. Mipɛ bo sɛnea wote biara, midɔ bo sara. Kabo mɔ ko toi, odwe mi dɔ wo sara. Kakwɛ mɔ ko kwraa, sweetie mi pɛ wo sara. Midɔ bo sɛnea wote biara, mipɛ bo sara. Mipɛ bo sɛnea wote biara, midɔ bo sara. Kabo mɔ ko toi, odwe mi dɔ wo sara. Kakwɛ mɔ ko kwraa, sweetie mi pɛ wo sara. Right on the earth, cleaning our thoughts and we cleaning our acts. Fueling your energy, you can cleaning our facts. Me and Julie. Kwaya aji wɔnu, yɛfrɛ no Kwayewa. Ko ni ehere bo wa chele kushra. Twa, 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 ni omanye aba. Omanye aba, omanye aba. Why can't you love your brother as yourself? The musical we sing a shortage on the shelf.